Inglabashin, reorder question to both there, William Shakespeare, Dini, Lupiam Lesrao, discuss Lochichameno. But Mauso our came so ye, skimming and scanning and yellow bame. By John Lesuratia Luba. Tapi, skim and scan look like a comma. Record, barrier, William Shakespeare, buried, tomb. Words, tombstone, bury. So the sabai di William Shakespeare go bury lo tare a town yan at the bima piotara, pit days round the dwabi, be not topic sentence channel. As per record lo pioro, they medita de woody ha, but not record lo tare a yasro. The famous writer William Shakespeare, the William Shakespeare name a she will so Dabimele, Canali, a golong the chasa down beyond Pamipono. The tomb is placed beneath the channel. So the tomb a jump your tati. The words inscribed in the tombstones words his wife Annie Hathaway Shakespeare being kunin na kuyo para 1616 ne 1623 D 1623 D now malare sa jang phit me so di mari phat chi lai de akha ma di ha di tom ni words de record de pyo tha de so ro pathama usong William Shakespeare so le name a pie so pare ha po no di ma la Shakespeare so da pare so name di ko sa jang the ma name di pa bi so yin a she yi tha de name a yin la ya me so da di le mphit nan yi bu topic sen ne di ha di le tu yeခုနှစ်အရာဆိုရင် तू ကနောက်မှလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်မို့ तू ကမဖြစ်နိုင်သေးဘူးဆိုတော့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် तू ကပို့ပြီးမှ topic စနစ်ဖြစ်နိုင်မှုများတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာပါလဲဆိုတော့ William Shakespeare ကို 25 April 1616မှာဒီ Holy Trinity Church ရဲ့ဒီမှာမြုပ်နှံထားတယ်တဲ့မြုပ်နှံထားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရဲဆိုတော့နောက်တစ်ကြောင်းကသူ့ရဲ့မြုပ်နှံထားတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုရေးထားတာဖြစ်တယ်So now the Janga Baptimile Surao, Shaji Lipin, the Hadi the Tom who Piotare beneath the channel, the words a Jang Bura Devu, his wife a Jang Bura Devu, so the Hadi 1019, she was already the Kuti to yet reprimane. Patime, as per record in the Stratford Parish Register, the Malesta Stratford, matching words a yale, the Kuti at 29. The exact words used for the barrier are will Shakespeare gent. So di ma po no di ma သူတို့ရဲ့ record လုပ်ထားတဲ့အရာဆိုလို့ရှိရင်သူမြုပ်နှံထားတဲ့နေရာမှာသူမြုပ်နှံမှုမှာတော့ဒီစကားလုံးကိုသုံးထားတယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီမှာစကားလုံးအကြောင်းကိုစပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နောက်တစ်ကြောင်းဒီလဲစကားလုံးကိုပြောထားတဲ့ဟာပဲဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ the words inscribed in the tombstone were believed to be Shakespeare's only ဆိုတော့ဒီမှာလဲစကားလုံးတွေอ่ะပေါ့နော်သူရဲ့ဒီတင်းချိုင်းကူထဲမှာဒီမှာ train ထားတဲ့စကားလုံးတွေဟာ Shakespeare အတွက်ပဲလို့ထင်ရတယ်တဲ့ဒီမှာ tombstone အကြောင်းပြောပြီးဆိုတော့နောက်တစ်ကြောင်းဒီ tomb အကြောင်းကိုပြောတာဖြစ်မယ် the tomb is placed beneath the chancel which is the space for the sacristy of the church ဆိုတော့ဒီဥစ္စာဒီ tomb အကြောင်းကိုပြန်ပြောတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့လို့သူတို့နှစ်ခုအတွဲဖြစ်သွားပြီ his wife Annie Hathaway Shakespeare was buried next to William in 1623 so ဒီအပေါ်ကစာကြောင်းလေးဒီ William Shakespeare နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုပဲရေးထားတယ်နောက်ဆုံးမှာတော့သူ့ရဲ့အမျိုးသမီးပေါ့နော်သူ့ရဲ့အစီအစဉ်တွေကိုလည်းဒီမှာ William Shakespeare ရဲ့ဘေးမှာ 1623မှာ bury လုပ်ထားတယ်လို့ so ဒီလိုမျိုးလေးစဉ်းစားပြီးမှစီထားတဲ့အဖြေဟာမှန်သလားမမှန်ဘူးလားဆိုတာစစ်ကြည့်မယ်နော်Okay အဖြေကတော့အားလုံးမှန်သွားတယ်ဆိုတော့ဒီ reorder လေးမှာဖတ်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာပေါ့နော်သူကဘာအကြောင်းအရာကိုပြောပြီးလဲဒါလေးတွေကိုရှာပြီးမှစီထား arrange လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ Stanford ဒီ church မှာ church ရဲ့ဒီနေရာမှာဆိုတော့ဒီမှာလဲဒီ record အရာမှာ words အကြောင်းပြောပြီးဆိုနောက်တစ်ခုကလဲ words tomb
tom stone tom ဒီလိုမျိုးလေးနဲ့ဖတ်ကြည့်သွားပြီးမှ arrange လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာအတူလိုက်ပြီးမှ discuss လုပ်တာကိုနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုစဉ်းစားပြီးဖြေရမလဲဆိုတာနားလည်မယ်လို့ပြောလို့ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်